À toi, mon fils. Mon fils, cette lettre est de ta pauvre mère. Je l'ai écrite avec pudeur après une longue hésitation. J'ai pris plusieurs fois le stylo, mais mes larmes l'ont emprisonné. J'ai retenu mes larmes plusieurs fois, mais les blessures du cœur ont surgi. Mon fils, après cette longue vie, je te regarde en tant qu'homme parfait, raisonnable et plein d'émotions. Je considère qu'il est de mon devoir que tu prennes le temps de lire ces quelques pages. Après cela, déchire-les comme tu as déchiré mon cœur. Mon fils, il y a 25 ans, c'était un grand jour dans ma vie quand le médecin m'a affirmé ma grossesse. Les mères, mon fils, connaissent bien le sens de ces mots. C'est un mélange de joie et de bonheur. Et le début d'une souffrance causée par les changements biologiques et physiques. Après cette bonne nouvelle, j'étais porté pendant 9 mois. J'ai porté la joie dans mon ventre. Je me levais avec difficulté. Je dormais avec difficulté. Mais tout cela n'a rien changé à l'amour que je porte pour toi. Au contraire, l'amour s'est renforcé de plus en plus avec le temps et l'envie de te voir encore plus. Je t'ai porté jour après jour, souffrance après souffrance et peine après peine. Ma joie était grande à chaque mouvement, à chaque prise de poids, et tout cela était lourd à supporter. Une longue période de souffrance éclairée par une lueur de joie en cette nuit où je n'ai pas dormi, où la douleur, la peur, l'émotion que je n'arrive pas à décrire ni à exprimer m'ont envahi. L'extrême douleur m'a empêché de pleurer en regardant la mort de près plusieurs fois. Enfin, venant au monde, tes cris enleva toute peine et douleur accompagnaient mes larmes de joie. Je me suis penché difficilement pour t'embrasser avant que tu ne sois touché par une simple goutte d'eau. Mon fils, les années sont passées et je t'ai toujours eu dans mon cœur. Je t'ai lavé de mes propres mains. Mes jambes et mes bras étaient ton berceau. Quand je veillais pour que tu puisses dormir, je me suis fatigué et je me suis surpassé pour que tu sois heureux. Ma seule joie était de te voir sourire. Et ma joie de tout instant était que tu puisses me demander un service. C'était mon bonheur. Les soirées sont passées ainsi que les jours et moi toujours à tes services. Une main infatigable et ouvrière sans répit, priant Allah toujours pour toi, qu'il te comble de bonheur et de prospérité. Je t'ai observé jour après jour jusqu'à ce que tu sois devenu un jeune homme. Prenant par la suite la carrure d'un homme soudain, je me retrouve à te chercher à droite et à gauche la femme que tu as demandée. Le jour de ton mariage est arrivé, où le cœur serré, j'ai caché mes larmes de joie pour ta nouvelle vie, ainsi que ma grande tristesse suite à notre séparation. Les heures pesantes sont passées. Les moments s'écoulaient doucement, soudain. J'ai découvert que tu n'étais plus le fils que j'ai connu. Le sourire a disparu. Ta voix a disparu. Tu es devenu distant. Tu m'as oublié et ignoré. J'ai attendu ton retour, espérant entendre au moins ta voix. Mais ton absence a duré et les jours identiques se succédaient. J'ai observé longuement la porte, mais tu n'es pas venu. J'ai couru comme une folle après chaque coup de téléphone. Les nuits sont devenues de plus en plus sombres. Les nuits sont devenues de plus en plus sombres. Les journées s'allongeaient de plus en plus sans te voir ni t'attendre.
Ainsi, tu as ignoré et méprisé celle qui s'est occupée de toi durant tout ce temps. Mon fils, je ne demande que peu de choses. Considère-moi comme l'un de tes amis, ou du moins comme les moins estimés de tes amis. Ajoute-moi dans ta liste mensuelle une visite par mois. Mon fils, mon dos s'est courbé, mes membres commencent à trembler, les maladies m'ont encombré, les handicaps m'ont visité de très près, car je bouge difficilement. J'ai du mal à m'asseoir et malgré tout cela, mon cœur ne cesse de battre pour toi. Je pense que si un jour, quelqu'un te rendait service, tu l'aurais remercié. Mais ta mère l'a fait pendant des années. Alors, où est la récompense et la fidélité envers ta mère? Mon fils, tu ne peux pas savoir ma joie quand j'entends dire que tu es heureux. Je suis émerveillé car tu es mon invention. Qu'ai-je fait pour devenir ton ennemi? Ai-je commis une erreur envers toi ou ai-je refusé de t'aider un jour? Considère-moi comme une femme de ménage avec un salaire. Offre-moi une part de ta bonté, car elle aime les bienfaiteurs. Laisse-moi voir ton visage dans les moments les plus terribles. Mon fils, mon cœur est brisé, mes larmes ont coulé et toi tu vis ta vie en m'ignorant. Les gens témoignent encore de ta bonté et de ta bonne éducation. Mon fils, n'est-il pas temps pour que ton cœur réagisse face à cette mère affaiblie et pleine d'espoir de te revoir, attristé, renfermé et abandonné loin des siens? Mon fils, frappe à la porte du paradis avec le sourire et pardonne. Pour l'amour d'Allah, comme dit le hadith du prophète Mohammed alayhi salam, le Père est la porte du milieu du paradis. À toi de choisir de la garder ou de la perdre. Je te connais depuis si longtemps. Tu aimes les bons gestes et tu es toujours à la recherche des bonnes œuvres. Mais aujourd'hui, tu as oublié le hadith du prophète Mohammed qui dit qu'il soit humilié, celui qui dont le père et la mère ou l'un d'eux atteint la vieillesse auprès de lui et il ne mérite pas d'entrer au paradis. Où sont les bons gestes? Mon fils, j'espère te revoir, je ne veux que cela. Mon fils, je ne lèverai pas le ton de plainte afin qu'elle n'arrive pas aux cieux et que la colère d'Allah puisse tomber sur toi comme la foudre. Non, je ne le ferai pas car tu es toujours mon fils. Ma raison de vivre, ma raison d'être dans la vie, réveille-toi. Les cheveux blancs commencent à couvrir ta tête, bientôt tu seras vieux. Et tes enfants te récompenseront de la même manière. Et tu écriras avec des larmes ces lettres que je suis en train d'écrire maintenant. Et devant Allah, nous nous retrouverons un jour pour y être jugés. Mon fils, aie la crainte d'Allah. Le paradis se trouve au pied de ta mère. Fais un geste envers ta mère afin de la rendre heureuse. Sinon, déchire cette lettre et rappelle-toi qu'un bon geste est en ta faveur et qu'un mauvais geste te retombera dessus et tu subiras les conséquences qu'on en soit un jour. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.